Sayğılı cemaatımız, siz Rustem din qardaşımıznı al-hayatında ve kemal-ı saatında nasıl bile ediñiz, pek yahşı adam edimi? Pek yahşı. Alla rahmet eylesin. Elbet, çoq ağır, acı haber, tek Krım ansambli içün degil de, bütün halqımız içün, çünki milliy sanatımıznıñ ustası, çalğıcı Rustem Bariyev bu dünyanı terk etti. Can küydüre edi şu muzıka içün, şu halqımıznıñ sanatı daa güzel olsun, dünyağa belli olsun ve kendisi de dünyanı çoq kezgen. Öz adınen, öz ustalığınen bizim millet olaraq köstergen insan. Rustemni sevmegen adam yoq edi. Allah rahmet eylesin, yaqın, oña yaqın insanlarğa Allah sabır bersin. Rustem qardaşım pek, pek, nasıl deyim, açıq göñülli insan edi, pek merametli insan edi. Professional insan edi. Men onnen Ferganada tanışqan edim, sekseninci yılları, anda pedinstitutta oquğanda. Ne aytmaq mümkün? Söz, söz yetişmey, bilesiñmi? Yandı kitti adam, yandı kitti. O, halqnı pek seve edi, halqımıznı. Qorantasını seve edi, özüniñ işini seve edi. Özüniñ zenaatını seve edi. Pek yüksek dereceli professional edi. Рустем Ага для нас это такая большая потеря, потому что с зимы он начал работать в нашей частной школе на фонтанах музыки и преподавал барабаны. И у нас настолько теплые поминания, так надеялся, так радовался, что он сможет передать свои знания и воспитает, оставит детей, которые понесут э, вот его творчество в массы. Это был целый кладезь знаний как раз-таки в этой сфере. Это огромная потеря для нашей школы и вообще для, наверное, всего искусства в целом для Крыма, я думаю, ну, на данный момент невосполнимая просто. Tek doğmuşlarına tügül, bütün halqımızğa qıyın. Bu böyle ustalar bizim medeniyetimizni daa ziyade kötermek kerek ediler. Areket ete edi, çalışmağa yahşı, yahşı usta edi, yahşı temiz insan edi. Rustem Bari, Bugün pek ağır kün, ebet, epimiz içün. Çünki ansamblimizde çalışadı, yan-yanaşa kontsertlerge, repetitsiyada oladıq. Pek acayip insan, yüregi yımşaq, intelligentni bir insan, pek acayip çalğıcı. Yazıq, ebet. Rustem в памяти у каждого нас останется как самый тонкий, самый интеллигентный, не побоюсь такого слова, профессионал своего дела. Очень щепетильный к своей работе. Он останется у всех в памяти как очень хороший человек. Alla rahmet eylesin. Мы его так называем Боришка, ласково. О нем ничего нельзя плохого сказать. Абсолютно ничего нельзя. Все хорошее в нем было на все 100%. Он был великолепный музыкант, один из лучших в мире перкуссионистов. Музыкальный очень. Я с ним много играл. Конечно, это как и в человеческом мире, так и в музыкальном мире, это очень большая утрата. Если бы у меня была бы возможность еще раз, я бы опять бы стал бы музыкантом. Если мне пришлось бы второй раз проживать жизнь там, или третий раз, неважно, все равно бы стал бы на творческом пути и все, никак иначе.